Komið heil og sæl og verið velkomin í föstudagsþáttinn sem við tökum upp hérna í Pakkhúsinu í innbænum á Akureyri. Við ætlum að venja víðan völl í dag. Við ætlum meðal annars að fá þær til okkur, Önnu Richards og Guðrúnu Þórsdóttur, en þær standa fyrir gjörningalistahátíðinni A. Við ætlum að fræðast aðeins hana. Við ætlum líka að kíkja niður í Hof, en það er Sinfóníuhljómsveit Norðurland sem að tekur ávaxtakörfuna og skilaboðaskjóðuna ásamt velvöldu fólki. Ef ég man rétt, Stefán Karlsson og Selmu Björns og fleiri velvöldum. Það getur orðið mjög skemmtilegt. Við ætlum að sjá líka smá myndbrot frá landsmóti UMFÍ sem framfór hér á Akureyri Verslunarmannahelgina sem á Ein með öllu. Sjáum skemmtilegt myndband þaðan, stemmingsmyndband. Og svo ætlum við að kíkja heim til hennar Örnu Vals listakonu, en hún hefur opnað sína eigin íbúð fyrir listafólki sem er með myndverk og innsetningu heima hjá henni, og hún telur að það ætti fleiri fólk að opna húsin sín til þess að vera með gallerí hreinlega heima hjá þeim. Hvorki meira en að minna, en við byrjum á fréttum vikunar með okkar fólki. Fastu liður. Fastu liður svo venjulega, verið velkomin. Takk. Hvað stendur upp úr ykkar huga í þessari viku? Það er svona verið svona, hvað fyrirferðar mest allavega, FN2, flóttamenn og fótbolti. Maður rendi yfir blöðin og heimasíðurnar. Rosalega áhugaverð umræða í kringum flóttamennina, og það koma ýmsar ótrúlega svona siðferðislegar spurningar í kjölfari sem að fólk ræða mikið og kannski ekki síst í kjölfar skopmynda í Morgunblaðinu sem hafa verið ákaflega umdeildar, en þar í rauninni kannski endurspeglast, ef ég er að skilja allt saman rétt, að það er þessi gríðarlegi vilji og góðhjörtuðu Íslendingar sem vilja taka á móti fólki sem er að berjast fyrir lífi sínu, en þá ættum við ekki að byrja á því að hjálpa okkar þeim sem eiga sárt að binda hér heima, hvort sem er í heilbrigðisþjónustu, okkar eldri borgarar, öryrkjar og svo framvegis. Hvernig slær svona þessi hlið umræðan ykkur? Já, ég kunni nú slæði að þessi hlið sem ég hundi áhugaverðust, því að það er ekki nýtt, ef við horfum bara út frá okkar sjónarhorni, við erum að tala hér fréttir vikunar, það er ekki nýtt þessi flóttamannavandi til staðar. Hins vegar þessi viðbrögð sem þarna komið kannski svolítið nýtt í okkur umhverju, og eins og okkur svolítið tamt okkur Íslendingunum, að þá svona vill svolítið polarisera, að annars er þessi bylgja, þessi vakning af hvað við viljum kalla það, sem að sumir þá tala sem múgasengu, það er að segja að við förum hér allt inn á stað og tölum við það að við viljum fá hingað 10.000 manns eða hvað hann er, 5.000 er ekki 5.000 talan svona sem að flesti tala? Jó, maður heyrt allt upp í 10, í staðinn fyrir þessa 50 sem að upphaflega var gert ráð fyrir, og allir að því virðist að vilja gerðir. En svo aftur á móti sprettur upp með þetta að sumir tala mikið það að við verðum að byrja hér heima fyrir, og svo hitt að það leysir engan vanda að hleypa þessu blessaða fólki hingað. Við verðum að ráðast á vandan eða rótvandan sem er á þeirra heimaslóðum, og ég var svolítið bágt með að skilja af hverju annað þarf útiloka hitt. Auðvitað þarf að ráðast á rótvandans, en þetta fólk getur ekki beðið eftir því að sávandi verði leystur, og ég skal alveg viðurkenna það. Mér þykja nú bæði þessi ágæta skopmynd og ekki síður einhver smá pistil þarna ritstjóra Morgunblaðsins ansi hreint umlegar tilraunir til þess að snúa okkur ofan af því að gera sem mögulega getum gert. Svo getur alveg rifist það hvort það eru 50, 500, 5.000 eða 10.000, auðvitað þurfa að vanda okkur í hvernig við gerum þetta, og sennilega eru tölur eins og 10.000 bara hreint og klárt ekki raunhæfar, bara aðstöðuna. Það kemur í rauninni fyrst þessi skopmynd þar sem að skipið er að sökkva í Morgunblaðinu, þar á eftir kemur skopmyndin þar sem að er verið að segja að það verði minni matur handa öldruðum af því að peningar fara til flóttamanna. Er þetta, Mér finnst þetta nú eiginlega bara með því ósmekklegra sem að ég hef séð, bara ég á að vera mjög hreinskilin með það. Mér finnst þetta mjög sjokkerandi og lýsa svona sjokkerandi viðhorfum, og ég bara sé ekki skopið í þessu. En það gerir það kannski einhverja. Mér sýndist nú svona á samfélagsmiðlunum að það væri ekki mjög margir sem að næðu því. Ég er alveg sammála Finni, mér finnst ekki eitt útiloka annað. Og ég held að þetta snýst, þetta er náttúrulega bara það að forgangsraða fjármagni er pólitík. Þannig að ég held að hef alltaf haft trú á því að við getum gert miklu betur á Íslandi hvað varðar þá sem eru verst staddir í okkar samfélagi. Og ég held að það sé bara mjög á þess að gera lítið úr vanda fólks á Íslandi, að þá erum við að tala
fólk sem að flýja stríð. Þetta ekki sko fólksflutningar, frjálsir fólksflutningar. Og það rosalega mikilvægt að gera sér grein fyrir því að flóttafólk ekki að velja það, að leita á vit nýrra ævintýri í Evrópu. Það ekki það sem þetta snýst heldur þetta bara svona fólk bara að reyna að bjarga líf og limum og sinna fjölskyldna til þess að sko bara þannig að þetta í grundvallar atriðum snýst bara finnst mér aðeins ólíka þætti sko. En þetta hlýtur samt að skipta gríðarlegu máli hvernig svo sem viljinn verður heima við að það sé vel að verki staði því það eru ansi mörg lönd sem hafa glímt við töluverða erfiðleika og það kannski ekkert hægt að horfa fram hjá því að það hafa orðið töluverðar erfiðleikar oft í tengslum við þessi verkefni þannig að það ekki það hlýtur að þurfa einhvern veginn að vanda verkin. Já, auðvitað sko bara í hreinu og kláru praktísku tilliti sko. Auðvitað viljum en ef maður bara gæti þá bara opnum við dyrnar og allir koma en það bara gengur ekki upp að sko gera það sem við erum búin að undirbúa jarðveginn og auðvitað þurfum við þá kannski fyrsta skrefum til að taka fólk hér inn og vinna það eins hratt og mögulegt til einmitt í þessari jarðvegsvinnu svo málið komast en fólkinu er engin greiði gerður ef við tökum það hingað inn án þess að búa til eitthvað batteri í kringu það má ekki bara verða þannig að það komi hingað og við gefum, þið fá hérna 2 mánuði, svo segja rétt ykkur sjálf, sko. Mér finnst það mörgu leyti svona, ef við getum kallað svona þessi, sko, sem mér finnst bara vera alveg dásamlegt að fylgjast með samfélagsmiðlum þessa vikuna og sjá hvað Íslendingar eru tilbúnir til þess að þetta ákall til Eyglóar bara í rauninni ótrúlega flott framtak og ég held að sko allir gerir sig grein fyrir því að flóttamannavandinn eða móttaka flóttamanna á Íslandi, hún verður ekki leyst í gestaherbergjum landsins. Ég lít miklu frekar á þetta sem tákgrænt. Þetta fólk að sýna þarna á tákgrænan hátt að það viljugt til þess að leggja eitthvað að mörkum. Þetta rosalega flókið verkefni. Við erum að fá fólk sem í gjarnan mjög erfiðu andlegu ástandi. Þetta náttúrulega gríðarlega ólík menning. Þannig að við verðum að undirbúa þetta rosalega vel. En við getum þetta hlýtur að skipta gríðarlega máli hins vegar við pólitískar ákvarðanir því að það ofboðslega erfitt fyrir ríkisstjórnir eða sveitarstjórnir að taka þessa ákvörðun ein og sér án þess að það sé vilji til dæmis bara sjálfboðaliða í landinu til þess að leggja sitt á mörkum, þannig að svo umræð. En svo sá ég líka grein þar sem ég man nú ekki í hvaða miðli, þetta var nú svona eitt af því sem maður las í fljótheitum, en það var það Ísland bara hreinlega að fremja bara hálfgert sjálfsvíg með því að bara vanþekkingu sinni að ætla að opna landið fyrir eins og það stóð, svona fólki. Og það kom svona, þetta var í rauninni, upplifunin var svolítið að þetta væri gríðarlega svona rasist, en þetta var, það maður svona lendi eitthvað mitt á milli eins og við sögðum minn upphafi, sko, að grunnprinsip að við opnum eins og við frekar getum. Og svo það rífast það á einhverjum vitranum hátt, hvað við hreinlega getum tekið í mörgum. En leiðir þetta mitt athyglisvert út af því að maður séð mitt, sko, þetta dregur upp svona ýmsa fordóma og ýmis konar, svona hálfskuggaleg umræðu. Ég sá einhvers staðar talað um að því haldið fram að þetta fólk væri sérfræðingar eða sigtað út lönd eftir því sko hvar stuðningskerfið, hvar lífeyriskerfið og svo framvegis væri best. Ég kann ekki á íslenska sko, stuðningskerfið og lífeyriskerfið, hvað þá þetta ágæta fólk sé búið að kynna sér það í þaula. Og svo sá ég einhvers staðar, einhver haldið fram að við erum að fara varlega í sakirni, það væri nú alla líkur á því að í þessum hópi lendur svona einhverjir hryðjuverkamenn. Og við erum þess vegna að loka dyrunum, sko. Með sömu rökum ættum við að banna bandarískum ferðamönnum að koma hingað. Það allar líkur því að það inni sig einhver sem einhvern veginn skjóta einhvern í skóla. Svo sá ég líka svona næsta sem var svona pínu þessi siðferðislega dilemma sem við örugglega þekkjum mörg sem einhvern veginn, allavega finnst mér svolítið erfitt að jafna mig á þegar maður að eldast í ákveðni svona barnslegri einföldni sér hlutina með ákveðnum hætti, síðan þroskast maður og þróast, en maður heldur samt í að hafa, allavega ég, ótrúlega takmarkaðan skilning á sömum hlutum. Ég held ég að við séð Andrasna, ég örugglega leggja fram Íslendingar tóku nú á móti 4.000 flóttamönnum frá Heimaey á sínum tíma og við ákváðum ekki að leggja jarðveginn, undirbúa eitt né neitt, við bara gerðum það. Og þá kemur allt í einu svona þessi einfalda mynd og maður allt í einu bara, hvernig ætla ég að svara þessu? Hvernig svarum við, þú veist, hvað erum við stundum að flækja of með því að búa til vandamálin áður en að þau í rauninni hafa nokkurn tíman litið dagsins ljós eða? Já, ég meina, og ég sá nú alveg rosalega flott myndband í vikunni líklega frá CNN, það sem að maður sem ég man ekkert hvað heitir náttúrulega, breskur,
talaði svolítið hreinskilnislega, ég menn þetta snýr líka utanríkisstefnu Vesturlanda og þú veist þannig að þetta eru allt samverkandi þættir og ég held að þeim nótum hljótum við líka bera ykkur ábyrgð. Auðvitað eigum við að gera vel og ég held að þetta rosalega flókið verkefni og ég held að það sé mjög gott að við gerum okkur grein fyrir því og ég hef mitt á Facebookinu minni hvatti fólk til að lesa Ríkisfang Eggert sögur palestísku kvennanna sem að búa núna á Akranesi. Það fannst mér þegar ég las hana, það var algjörlega svona opnaði augum mín fyrir svo mörgum menningarlegum þáttum og einmitt hvað þetta flókið verkefni þannig að það til dæmis væri bara fyrir þá sem vilja leggja sitt að mörgum held ég að væri þessi bók Sigríðar Víðis einstaklega vel skrifuð og það til dæmis eitthvað sem við þarna höfum við heimild hvernig þetta hefur gengið, hverjir voru árekstrarnir og hinn almenni borgari gæti lært af því. Við endum á því greinilega alltaf að vera að tala um áskaplega fámál af því að það alltaf tími leipir frá okkur en við verðum eiginlega að tala um fótbolta fyrirgefið takið, þetta eiginlega svona þessi F2 einhvern veginn bara eins og svona maður sá þetta einmitt á samfélagsmiðlum þetta var einhvern veginn svona pínu svona error í að reyna að fara yfir þetta var svo ólík mál, þjóðarstolt Íslendinga annars vegar og svo þessi mynd eiginlega samt að taka þessi yktu uppi horfðu þið á leikinn? Opnaði með Facebookina rétt til leikinn í gær og já, ég horfði á leikinn og eina svona sást þegar ég opnaði Facebookina var svona það var leiðilegri Facebook að kvöld heldur en eftir Reykjavík. Skemmtilega, já. Þetta árangurinn frábær og betri en karlalandsliðið nota bene hefur nokkuð tíma náð áður en ég get nú ekki staðið smátið og verið svona pínu púkemur það mættur alveg segja mér það að núna sitja kvennalandsliðið einhvers út í sínu hóttum og hugsa býtu hvað málið, við erum löngu búnar að þessu. Og það var einmitt umræða, ég sá áhugaverða umræða þessi kynjamál svo sem á örugglega í Íslandi í dag mjög áhugaverð nálgun þetta milli kynjanna þetta í rauninni ennþá þetta bara alveg rísamál og ég held að við ættum bara að fara að takla þetta með mjög maður sér það bara í umfjöllun að þó að þessu vissulega góðar gjalda verðir og alls á karlalandsliðið og frábær framist og ég dreg ekkert úr því og mjög gaman að horfa að gera þú leikur slík var hann ekki verið merkileg fótboltaleikur en þarna eru að ná liðsheilda baráttu samt alveg til fyrirmyndar og stórkostlegur markmaður reyndar ótrúlega fyndið að sjá þjálfarann fyrir í lok leiks þetta var bara þetta var bara fín frammistaða gat ekki og maður var einhvern veginn bara svona það sem að gera þetta geta svona dreigið með niður á jörðina en maður maður bara horfir á fjölmiðla umfjöllun bara allt batteri, allt umfangi í kringum þetta hvað það miklu stærra en nokkuð tíma kring kvennalandsliðið þó að það svo í tvisvar búin að komast í úrslit stórmóta. Jú, það hefur verið að tala um það og þeim vissulega hrósað sem réttmætt en ekki nála því á sama skala við sjáum þetta. En þarna reyndar hef ég líka heyrt ákveðna umræðu sem mjög áhugaverð sem eru fjármunirnir á bakvið. Það eru náttúrulega fyrirtæki en það ekki hægt að horfa frá hjá því að það peningarnir eru gríðarlega miklir í knattspyrnunni og í karlaknattspyrnunni. Þeir koma alls ekki með sama hætti inn hinum megin sem þýðir að í rauninni, ég meina þið getið séð bara þetta fyrirtæki styður íslenska karlalandslið, við gefum ykkur afslátt af bensíni eða þetta og hitt. Þannig eru og peningar þegar það kemur að því að vera sýnileiki, af því að sýnileikin ekki bara í gegnum fréttastofu íþrótta hjá RÚV, heldur það eru fullt af öðrum miðlum og tala nú ekki auglýsingarnar, því auglýsingarnar einar og sér, burtséð frá umfjölluninni, eru mjög mun sýnilegri. En máttur fjölmiðla gríðarlega mikill og ef við viljum breyta þessu og ef það tekin ákvörðun það á ríkisfjölmiðlunum að breyta þessu þá væri hægt að til dæmis opna augu fyrirtækja, eigenda og fjárfesta í að þarna væri nú, þannig ég held að ég alveg sammálaður og ég veit nákvæmlega hvernig þetta fungerar en það má líka alveg snúa þessu við að þannig að það verði eftirsóknarverðara fyrir fyrirtæki að vera styrktaraðilar fyrir kvennaboltann. Ég meina ef þetta fengi meira umfjöllun í fjölmiðlum. Þannig að þetta spurningin hvað er hænan Gæti líka verið vanmat á maður verið til að sjá hreinlega hvert verðgildið í því að sjá, segjum til dæmis logo á búningi og hversu oft birtist þann hjá kvennalandslið og karlalandslið vegna þess að ég held að kvennalandslið þó sýnilegt
Ég get alveg ímyndað mér að ef ég sé jafnvel ódýrari fjárfesta í alvöru vegna þess að sýnileikinn töluvert. Ef þú hugsar sem auglýsandi að þá það örugglega sko. Ég meina í alvöru. Hvetjum til þess núna hér. Það sá ég mjög athyglisverða grein sem man tengir kannski saman þessi F sem vorum að tala í það er að fótbolta, flóttamenn og fjölmiðla þá svo athyglisverða grein eftir einmitt sænskan fótboltablaðamann hún einhvern veginn í vikunni þar sem hann setti í samvikið að var samt að loka þessum blessaða félagaskiptaglugga svo kallaða í Evrópun og má ekki lengur kaupa og selja leikmenn. Og svo þessi landsleikjahelgi og setti þetta þennan fótbolta og sérstaklega sko þessar fjárhæðir sem almennt í gangi í fótbolta sko. Það er að vera að kaupa leikmenn á 20 milljóna punda og þeir eru að fá 30-40 milljónir í vikulun og hann sagði að þó hann væri virkilegur áhugamaður fótbolta hann væri með hálfgert óbræða munni og sama tíma og verið að dæla þessum peningum inn í íþróttinni líka og þá getur gert það óháð því hvort það kalla eða kvennafótbolti að þá bærist þið stöðu að fréttir af flóttamannastraumi sko og meðan félögin svona dæla peningum vinstur hægri og enginn að spá í sko einhver sílegur spörn rétt á meðan sko. En máttur neytenda og okkur sem almennings líka mikill. Það og ég held til dæmis að því við töluðum ákallið til leikluðar á hann, ég held að það sýni bara sko að við getum beitt þrýstingi. Gaman að fá okkur, við getum ekkert einn tala endalaust. Já, getum við ekki fengið þetta til hann heilan þá. Gaman að frá okkur, ég verð að segja að lokum að eitt mesta gæsahúðamómenti í gær var örugglega þegar það var sett á Facebook myndband af karlalandsliðinu inn í klefa eftir leik undir ákallinu var það ekki. Ég er ennþá með gæsahúð. Takk fyrir spjallið og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.